Emeni, praise the Lord. Emeni, au vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi talei vinaka nikua. Ni rawa ni mai tiko ena family conference ena yakavi nikua, mai dola tiko ena yakavi nikua. Au vakavinavinakataka kina na Kalou. Emeni, ena yakavi talei vinaka nikua. Au, na yacaqu ga o Suluia Cakau. Emeni, au gole sara tiko mai Ovalau ena Lovoni zone, ena yakavi talei vinaka nikua. Au vakavinavinakataka ni rawa ni mai tikotiko ni family conference ena rua na siga oqo. Emeni, e dua na ka au namaka tiko mai, emeni, na siga ni mataka ena mai qaravi tiko kina na veiprogram eso. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ni rawa niu gadreva meu mai ni tiko ena women. Emeni, meu mai rogoca kina na veika me keimami mai tuberi kina. Emeni, me tarai cake kina neimami bula ni veiqaravi na nau ena dua na matavuvale. Emeni. Emeni, au taura na gauna vinaka oqo, emeni, se bera tiko ni tekivutaki tiko na soqo na siga ni mataka. Emeni, au sa veisureti tu dua beka ra vei kemuni na nau, emeni, e vakarorogo tiko mai ena yakavi talei vinaka nikua. Au sa veisureti tu, emeni, ena FNU, e Nasinu, ena mai qaravi tiko kina na soqo ni siga ni mataka vei ira na keimami na nau, emeni, tu na ituvatuva, tu na veika keimami na mai vulica kina, me na tarai cake tiko kina na noda bula na nau ni veiqaravi na noda matavuvale. Au sa veisureti tiko kina ki na neimami bula ena yakavi talei vinaka nikua.